Díochaíb is mis a Saidhbh, an dúir sib cúnacham. Tá me tar réit teacht trí rud agus dúrú lom go bhfuil an uam ceanna le clostal i ngach ceannachab ach níl man an é aibrú amach. Céad rud ná gúna, sin tá úl, agus an trí rud ná plúr. Gúna, úl, plúr. Tá ceartágaí. Tá muid an uam seo a chluisteáil i ngach ceann dus na foghla sin. Fada is guta tá an, agus tá sína fada mar sin is guta fada é. La la, mar dhearans na Francaí. Mas tú mach me an focail plúr a litrú. Plúr, sila óháin, agus ceirtíad na fhuaimeanna tá weim. Plúr. Tar muid le chéile é. Plúr. Má sib. An fecinn sib na pictirí agus na foghla ar fad seo. Tá an top ar fad. Breannaí. Fúl. Úl mar dúirt muid hána. Cúpla breannaí chug glótas atá siad. Brú. Ach, níl an focail seo scríobhta. Túr. Is túra. Mach muid an túr scríobh. Túr, sila óháin, agus na fhuaimeanna tá weing ná túr. Túr. Nis, nuair a chlúdaíam an litir seo, tá focail nua ang. Úr. Is má lumsa bainne úr. Agus, nuair a chlúdaíam an litir seo, tá focail eile ang. Tú. Bhí mise an teacht ar focail le chá an. Is focail dachar é. Scrúdú. Tá chá seola an, scrúdú, agus chá Nis a bháistí dóla muid guta nua inne nó fada.